Haˍ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ nyi ma ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a piˇ-oˆ tehꞈ, bon naꞈ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 23 hk'awꞈ, November pa 3 nyi, shiˉ peuˬ 5 nyi, nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Dawˇ haˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ 22, 24. G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ ba la leh mvuhˇ nyi tawˆ la ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ leh, ngaˬ yawˇ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Maˇ peuˬ maˇ leh puiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, teˇ shawˉ naꞈ htaˇ, oˉ k'oˍ hk'a lehˬ gehˆ peuˬ leh, yehˬ nyiˇ htaiˍ ve awˬ hawˉ yaꞈ k'aw lo ngaˬ yaꞈ k'aw juˇ yehˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Oˇ Shaˍlonˍ, nawˬ oˉ k'oˍ nyiˇ k'ai law mehˍ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui mehˆ g'euˆ hk'aw hk'a leh k'awꞈ nyi htaˇ, oˇ yoˬ law, oˉ k'oˍ mvuh chi shaˍ teˇ shaˍ piˍ k'ai leh, paˇ la leh nyiˇ ehˍ hpehꞈ la-oˬ law. Yaˇ nehˬ htaˇ hk'e le, yaˇ ehˉ htaˇ hk'e le oˉ k'oˍ mvuh maˇ htu law tehꞈ, a shu yawˇ awˬ to k'awꞈ jawˬ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi hehˉ puiˉ hk'aw lo tawˆ ve mawˇ teˇ hpaˍ, yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ chehˇ ve htaˇ maˇ caˇ, yawˇ hk'aw yawˇ cawˬ la chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ meuˇ meuˇ mehˍ la chehˇ ve yoˬ. Suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ mehˍ k'ai chehˇ ve, iˉ kaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ fiˍ k'ai chehˇ ve yoˬ. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ miˬ hkuiˇ keu ve pa taw, miˬ guiˬ miˬ chu teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ teˇ shaˍ fiˍ k'ai leh, miˬ hkuiˇ teˇ hpaˍ pehˆ la chehˇ ve, miˬ hkuiˇ maˇ yehˇ k'o maˇ hpehꞈ ve hpehꞈ la chehˇ ve, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi chaw yaˇ htaꞈ pa taw awˬ meuˇ awˬ meuˇ paˇ la ve, mehˍ la ve, mehˇ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ yaꞈ nyi k'o maˇ mawˬ. Chaw mawˇ awˬ ceuˬ htaˇ cawˬ aˉ ve awˬ ceuˬ k'o yaꞈ nyi k'o maˇ mawˬ. Mehˍ puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ haꞈ shaˉ k'o k'oˆ ve chi shaˍ tiꞈ te k'o g'a mawˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mawˬ chehˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ meuˇ awˬ meuˇ mehˍ k'ai mehˉ k'ai paˇ k'ai mehˉ k'ai ve htawˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ peˍ pa ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ mehˉ k'ai maˇ peuˬ k'ai puiˉ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a taˍ ve chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ dawˇ haˍ ve liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 22, 24 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ ba la leh mvuhˇ nyi tawˆ la ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ leh, ngaˬ yawˇ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le? Mvuhˇ shawˉ mvuhˇ ba la ve hk'e le hpehꞈ chehˇ ve ceˇ. K'oˆ gaˇ ve, mvuhˇ hpeuꞈ mehˆ meuˇ na-e ve yoˬ, zuhꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ htiˇ la ve cawˬ laˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ a shaꞈ 53 hk'awꞈ hk'aw lo chehˇ-aˬ ve, mvuhˇ maˇ htiˇ a laˇ ve teˇ haˉ kaꞈ maˇ cawˬ le. K'o ngaˬ hui g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ co chi co teˇ hpaˍ kaꞈ zuhꞈ meuˇ k'ai leh naˆ hoꞈ ve a poˍ aˉ k'o, mvuhˇ maˇ htiˇ aˉ piˇ ve teˇ nyi kaꞈ maˇ cawˬ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ la tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ law k'o kaꞈ, zuhꞈ meuˇ k'ai leh mvuhˇ maˇ htiˇ tuˬ ve teˇ nyi kaꞈ maˇ cawˬ. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le? G'uiˬsha ve maˇ peuˬ maˇ leh puiˉ ve, ha k'aˉ puiˉ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha geh lo mvuhˇ htiˇ la ve hk'e le ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui geh lo awˬ yanˇ cawˇ cawˇ gaˬ la tuˬ ve awˬ bon awˇ ngaˇ maˬ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve. Oˇ ve hk'aw lo awˬ peuˇ teˇ maˬ lehˬ, maˇ peuˬ maˇ leh puiˉ ve haꞈ pehnˇ ve. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Yoˇhanˬ liꞈ 3:16 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. K'o, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi awˬ, mvuhˇ htiˇ la ve hk'e le hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ peuˬ. Ngaˬ hui geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ gaˬ la tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ceh ceh ve le k'o, Roˉmaꞈ liꞈ 5:8 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ haꞈ ve ceˇ. Daꞈ ve a pa taw haꞈ ve maˇ heˆ law. Venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve ceˇ. Roˉmaꞈ liꞈ 8:32 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e ceh ceh haꞈ le k'o, yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ maˇ ponˬ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh tcuh ve, ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw haꞈ ve, Yaˇ hpu htaꞈ kaꞈ maˇ ponˬ piˇ lawˬ lawˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve. G'uiˬsha ve haꞈ ve maˇ peuˬ maˇ leh k'oˆ ve chaw ngaˬ hui daꞈ ve haiˬ ve awˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ law. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5:45 awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha lehˬ chaw haiˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ chaw daꞈ awˬ hk'oˆ kaꞈ mvuhˇ nyi g'euˆ hk'a shuˍ piˇ ve k'oˆ ve hk'e, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ chaw daꞈ chaw haiˬ hk'oˆ hk'a shuˍ haꞈ ve, maˇ haꞈ leh kaꞈ maˇ chehˇ g'a, maw maw kaꞈ baˬ taˍ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha haꞈ ve, haꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw, yawˇ nyi ma k'aw ve, yawˇ te piˇ gaˇ ve, yawˇ ha k'aˉ ve, caˇ tawˍ maˇ g'a ve, tawˆ la chehˇ ve iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ hk'e le hpehꞈ ve. Ca taw G'uiˬsha geh lo cawˬ ve haꞈ pehnˇ ve lehˬ, tawˆ la chehˇ ve iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ hk'e yoˬ. Ca tawˍ ca hoˆ tsuhˇ maˇ g'a. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ tawˆ la chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve hk'aˬ hk'e ceh ceh le k'oˆ ve htaꞈ mawˬ shiˍ g'a tuˬ, Hawˉsheˍ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Hawˉsheˍ meh maˍ laˇ Gawˇmaˬ htaꞈ heuˆ tcuh ve, teˇ pawˆ pawˆ teˇ pawˆ heuˆ tcuh ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve k'oˆ ve shaˉ hkiˆ htaꞈ maˍ tuˬ awˬ pon, Hawˉsheˍ htaꞈ chi hk'e te tcuh ve k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ cawˬ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ maˇ na kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ jawꞈ maˍ laˇ ve ceh yoˬ. Teˇ pawˆ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ beˬ laˇ tuˬ ve awˬ lawn k'o, yawˇ haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ. 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 4 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ maˇ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ maˇ mawˬ. Maˇ mawˬ ve tiˉ maˇ heˆ, beh taˍ ve tiˉ maˇ heˆ, tsuhˇ kaꞈ tsuhˇ baˬ laˇ ve, vaˇ meuˇ aꞈ kehˉ hpu tuˬ kaꞈ tsuhˇ baˬ laˇ ve, chi hk'e le ve G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a taˍ ve yoˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon tehˬ tehˬ yoˬ mehˍ le. G'uiˬsha ve awˬ bon tehˬ tehˬ yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui g'a ve maˇ peuˬ maˇ leh puiˉ ve awˬ hk'aw lo, maˇ peuˬ maˇ leh puiˉ ve awˬ bon awˬ shinˉ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 12, ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo ngaˬ ve awˬ bon nawˬ awˬ pon lawꞈ ve yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui coˇ caˇ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ lawn, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 8 te leh 10 awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon k'oˆ ve chi ve kaꞈ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ peuˬ puiˉ ve, ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh haꞈ yuˬ k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a tuˬ ve awˬ bon teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ ma teˇ maˬ yoˬ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo maˇ peuˬ maˇ leh puiˉ ve ha k'aˉ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ laˇ chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha k'aˉ la tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ ve chi kaꞈ maˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve, awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, maˇ peuˬ maˇ leh puiˉ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 19, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha geh lo cawˬ ve biˇ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ caˆ maˇ cheˆ k'oˆ gaˇ ve le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga laˇ tuˬ ve, jaˍ meuˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ meuꞈ suh tcuh, suhˍ yaꞈ ve ehˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ veˆ g'a tuˬ G'uiˬsha te piˇ chehˇ ve hk'e, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh caˍ laˇ taw laˇ ve, Tawˇ k'ai liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 34 te 35 awˬ hk'aw lo g'aw nyi. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ-e ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha maˍnaˆ hkaoˍmonˇ caˍ piˇ ve teˇ nyi kaꞈ maˇ cheˆ, teˇ nyi kaꞈ maˇ jehˇ, shiˉ nyi teˇ nyi maˇ yaꞈ la ve awˬ peuˬ k'o, 40 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw lo hk'a biˇ caˍ piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 26 ka naˉ 12 13 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo meuꞈ ve kaˆ ve gaˬ la ve awˬ yanˇ htaˇ, Geˍraˆ lo ca hpaw chehˇ taˍ ve Iˉcaˆ lehˬ, meuꞈ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu 100 pun maˇ la tcuh piˇ ve, meuꞈ ve kaˆ ve mvuhˇ goˇ miˬ hkehˆ ve awˬ yanˇ htaˇ meuꞈ caˇ tcuh leh, 100 pun awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve, G'uiˬsha chi maˇ meuꞈ jehˇ tcuh hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui mvuhˇ gawˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, Eˇliˇyaꞈ hk'aˬ hk'e te caˇ tuˬ le. Hpaw vaꞈ Hkeˍriˆ iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo hpaw vaꞈ htaˇ, Aˉnaˆ k'aˍ htaꞈ cuˇ leh caˍ piˇ ve, iˉ kaˆ lawˬ k'awꞈ feˍ leh, Siˉdonˍ mvuhˇmiˬ Zaˍlaˍtaˆ venˇ hk'aw lo k'awꞈ g'euˆ loꞈ-e htaˇ, chi maˇ heˆ tiˉ cawˬ ve mehˇchawˇma ve awˬ e yaˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ cuˇ leh, mvuhˇ goˇ miˬ hkehˆ ve meuꞈ ve kaˆ ve mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve awˬ yaˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ caˍ piˇ taw piˇ ve, Cawˇ taw G'uiˬsha ga laˇ ve, G'uiˬsha caˍ laˇ taw laˇ feuˉ laˇ deh laˇ ve k'oˆ chi, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e peˬ k'ai kaꞈ yaꞈ piˇ, bawˆ daꞈ leh shoꞈ shaꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, teꞈ chiˉ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ leh meuꞈ kaˆ ve awˬ yanˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, hpu shi ca maˇ g'a leh haꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha ga laˇ ve, G'uiˬsha caˍ laˇ taw laˇ ve geh awˬ bon lehˬ ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ taˍ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ, awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, maˇ peuˬ maˇ leh puiˉ ve G'uiˬsha ve awˬ bon le. G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve ha k'aˉ ve, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve chi mvuhˇ nyi tawˆ la ve hk'e hk'aˬ htaˇ kaꞈ tawˆ la chehˇ ve k'oˆ hk'e le, ngaˬ hui geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve teˇ maˬ chi maˇ peuˬ puiˉ ve awˬ bon awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve 10 22 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ nawˬ htaꞈ paw sha la piˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve, neˇ haiˬ geh laˬ ve paw sha ve awˬ ceuˬ lehˬ dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve, yehˬ hpaˇ k'a hpaˇ ve yaˇ luˬ teˇ hpaˍ luˬ k'ai sho k'ai ve cawˬ la kaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a ve chaw k'o yehˬ k'a maˇ hpaˆ. Yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve cawˬ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon g'a ve, chi hk'e le ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi hk'e le ve awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o awˬ k'o leh, teˇ naꞈ htaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ le, grace, ကျေးဇူးတော်, grace tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ maˇ caˉ daꞈ-o, blessing chi a, ngaˬ hui te ve htaꞈ caˉ daꞈ la ve yoˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve hkawˇ na yuˬ k'o awˬ bon g'a tuˬ, Bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 9 tehꞈ 10 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui ve yaˇ awˬ hiˉ awˬ moˍ co-e hk'a gaˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 21 ka naˉ te leh 14 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui na yuˬ chehˇ ve k'o, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Meuꞈ kuiˬ vaˇ kuiˬ hk'aw meuꞈ shu vaˇ shu cawˬ tuˬ ve, ceˇ caꞈ hu caˇ kuiˬ k'o hpoˇ la maˇ la tuˬ ve, hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la tuˬ ve, hk'a hk'awꞈ lawꞈ hk'aw hk'a hoˉ lawˬ hoˉ hpehꞈ ve, venˇ hk'aw k'o venˇ hoˉ hoˉ naˬ hpehꞈ ve, shu geh ca chiˇ ca ngaˬ ve chaw maˇ hpehꞈ, shu htaꞈ chiˇ piˇ ngaˬ piˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ ve, shu hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ paˍ maˇ hpehꞈ, shu awˬ mehˍ tu maˇ hpehꞈ, shu awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ ve sheh k'ai ve oˉ k'oˍ hpehꞈ la tuˬ, chi hk'e ve awˬ bon htaꞈ naꞈ laˇ tuˬ ceˇ. Oˇ ve chaw G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ htaˇ, awˬ bon chi ve htaꞈ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ k'o, Bon maˍ liꞈ 28 ka naˉ 15 tehꞈ 68 awˬ hk'aw lo nyi sheˍ. Maˇ na yuˬ k'o, hkeu tuˬ ve ceˇ mehˍ, ciˍ yaˍ tuˬ ve ceˇ, fawˉ mehˍ tuˬ ve ceˇ. Nawˬ muiˬ caˇ kaꞈ g'a caˇ tuˬ maˇ heˆ, ceˇ caꞈ hu caˇ kaꞈ g'a caˇ tuˬ maˇ heˆ, nawˬ kanˉ te kaꞈ awˬ bon g'a tuˬ maˇ heˆ, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ chi maˇ hpehꞈ k'oˆ ve. Taˇ maw taw G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ k'o, G'uiˬsha oˉ k'oˍ maˇ pui k'o, G'uiˬsha chiˇ baˬ k'o, G'uiˬsha kaꞈ chiˇ baˬ laˇ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ maˇ peuˬ maˇ leh k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ ve, yawˇ ve awˬ bon lehˬ mvuhˇ shawˉ mvuhˇ htiˇ la ve hk'e hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ geh awˬ caˇ maˇ chehˇ gaˬ la tuˬ ve. Oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ maˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve ha k'aˉ ve teˇ maˬ, G'uiˬsha ve ga laˇ ve teˇ maˬ leh, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ nyi tawˆ la ve hk'e ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍraˍmiˆ dawˇ haˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chi pa taw, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma yeˬ ka tiꞈ yeˬ leh oˉ k'oˍ pui chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇ geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ peuˬ maˇ leh puiˉ ve awˬ bon hk'a biˇ cawˬ taˍ ve, chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ gaˬ la tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ lo chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ ve lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, taˇ dawˇ haˍ mvuhˇ htiˇ laˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Ca taw G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui geh lo maˇ gaˬ la-o tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law piˇ-a. Awˬ yanˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ geh teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la tuˬ cawˬ taˍ ve pa taw, maˇ peuˬ maˇ leh puiˉ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ awˬ hawˉ lo teˇ haˉ maˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a jehˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui awˬ pon maˇ peuˬ maˇ leh puiˉ ve awˬ bon awˬ shinˉ cawˬ taˍ ve htaꞈ g'a shiˍ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ law leh haꞈ yuˬ chehˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ, kanˉ te kuiˬ, caˇ caˇ g'aꞈ caˇ kuiˬ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ, ciˇ caˬ hu kuiˬ, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve vuiˬ ve hawˇ ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui gu taˍ leh ngaˬ hui co caˇ leh te ve kanˉ teˇ hpaˍ a hk'e le maˇ hpehꞈ leh, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui yehˬ k'a loˍ chehˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ g'a leh, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yehˬ awˬ pon g'a piˇ cawˇ ve hpu, ngaˬ hui ve mawˬ tawˍ kaˇ veuˬ ciˇ taˍ ve pon g'a piˇ cawˇ ve hpu, shu htaꞈ shaiˍ cawˇ ve jeˬ teˇ hpaˍ shaiˍ peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh nyi ma ha lehˬ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw teˇ nyi ma hk'a lehˬ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ, G'uiˬsha ga laˇ sheˍ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw daꞈ biˇ ve awˬ bon biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ, gu na laˇ-oˆ, ponˬ laˇ hpehˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'aw cawˬ ve aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ haˍ cawˬ sha piˇ laˇ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo caꞈ laˇ taw laˇ feuˉ laˇ deh laˇ sheˍ. Yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ leh awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ na g'a daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh awˬ ceˬ te daꞈ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve henˇ ve jawˬ ve leh kanˉ te ve a shaꞈ hu ve hk'aˬ hk'e ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, beˬ ve lawˇ ve haˍ ve meuˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ jaw k'ai g'a leh maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ leh, G'uiˬsha geh ve awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'e teˇ nyi ma dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve pa taw teˇ ceuˬ le le te biˇ tcuh laˇ sheˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ-oˆ. Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suhˍ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ maˇ peuˬ maˇ leh ngaˬ hui hk'oˆ hk'aˬ htaˆ kaꞈ gaˬ la tcuh laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htehꞈ k'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw hk'oˆ ha hpehꞈ awˬ g'euˆ baˬ piˇ. Nawˬ awˬ pa chehˇ ve chaw hui lo htaꞈ peuˬ chehˇ ve pa naˍ hoˆ ve yaˇ hk'aw hk'a peu-eˬ mehˆ k'ai leh, chaw teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ peuˬ chehˇ ve, nawˬ htaꞈ peuˬ chehˇ ve, nawˬ htaꞈ peuˬ chehˇ Venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha yaꞈ k'aw htaˇ ca chehˇ. Awˬ g'aˇ nuˇ ve hk'aw nawˬ htaꞈ peu chehˇ taˍ ve, nawˬ k'ai ve yaꞈ k'aw htaˇ